Bismillahirrahmanirrahim. Lane Nabi yo ngendikan kadang takhayyaru linutofikum fa innal irqad dassas. Kowe nak rabi ya wedok sing mbambahe wong apik, mergo kadang watak elek ku niru. Tapi Nabi kadang ngendikan wis ra bapak-bapakan sementing bocah apik. Tapi masalahnya, kalau sering dibantah be tiang-tiang ala Gus, angger sing sesuai sifat sing karepno Nabi bocah ora gelem. Sing gelem sing ora sesuai disifatno Nabi, ya nak teman sing kaya Gus wonten niku Gus sugih alim golek ning sugih bener kan gampang. Lah sing nyakang-nyakang kriting enggak angel. Akhirnya kriteriane kan sing gelem kan. Lah iya mulane wong-wong sing sithik-sithik muni sunah Rasul yo repot. Perkarane misale sunah Rasul ning kawin, aku apal hadis tungkahul mar'atu li arba'in. Wong wedok dinekah pertimbangkan 4 hal. Li jamaliha wa nasabiha wa ana sing ngendal li diniha wa maliha wa sabiha. Terus fatwa bi dzatid din. Pokoke wong wedok dinekah 4 hal pertimbangkan. Agamane baik, raine. Nabi yang ngendikan wa jamaliha ayu, wa hasabiha nasabnya baik. Coba ayu turunan kiai pinter. Terus sing lamar kriting elek anake wong biasa. Dene percaya sunah Rasul, tapi ngenteni sing sesuai 4 kriteria iki. Yo nganti mate. Jare sopo? Akhirnya kan golek sing sederajat kan? Agar cahaya misalnya ngamar wong elek kan misalnya. Sing ora pati nasab yang ngamar sing ora nasab. Lah ya sudah gitu. Ketika punya anak ya rasa narjetno temen-temen. Anakku sudah jadi gede. Ya nanti kan terus goblok-goblok berikutnya kan nempel kan? Lah itu ilmu. Orang nggak bisa mungkiri gen. Mungkiri apa? Gen. Bahwa gen itu ada pengaruhnya, itu ilmu. Tapi secara hukum wong kudu didik anak. Sama tak kerja terus urip seputi ku tapi biasa, pancen kamu loh ngene biasa. Paham lha iku eling-eling. Lha iku seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara ilmu wong iku ya mungkin jujur, mungkin ora. Tapi ketika wong lanang mau jujurlah kok dipercaya itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mergo tiap wong gak seneng sing wedok terus nglaporno sing wedok selingkuh. Itu acur-acuran. Paham ya? Itu disebut kul falillahil hujjatul baligha. Jadi sampean mikir pokoknya anggere wonten riwayate kudu jenengan iman. Contoh ketiga nih, ini rungokno tenan nggih. Kula niate taqarrub ila Allah, kula mboten gadah kepentingan apa-apa. Dan ini menghibur. Yang ketiga ini baik bagi Anda. Dan ini hadis sahih. Saya ulang-ulang ini hadis sahih. Kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Kabeh umatku di sepuro pangeran, kecuali wong sing ngetokno maksiate. Misale wong zina kok ning dalan. Maling kok terang-terangan, itu kan gak maling jenenge. Garam jenenge. Ana wong zina kok ning dalan, utawa bar zina cerita wong, utawa bar maling cerita wong. Kabeh umatku iso di sepuro kecuali sing ngetokno maksiate. Misalnya begini maksiat ditutupi pangeran terus rino kondo, itu malah sing ra di sepuro. Orang-orang ada yang tanya, Gus ini hadis apa? Kan aneh. Orang berdosa cerita dosa itu kan jujur. Dalam satu sisi statusnya kan jujur. Tapi kok malah ra di sepuro? Sing bodoni ora jujur, sok suci di sepuro. Karena ini ada riwayat, kita harus membela Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Cara bela begini. Irasa tersinggung misalnya, Ruhin itu misalnya tahu ngambung wong misalnya. Mustafa tahu pacaran, sana jantung aku ora tahu banget Mustafa ke pacaran sing gelem sapa misalnya. Tapi bayangno nek Mustafa tahu pacaran gonjana cawe wedok misalnya. Ya itu bayangno zina keseremen misalnya. Ruhin misalnya tahu, nak Ruhin tahu pacaran wajar gitu, tahu gitu. Terus saiki Mustafa wis kiai, Ruhin wis kiai. Saiki bayangno, engko terus ketok bener Rasulullah. Ruhin cerita tahu maksiat, tahu pacaran, tahu gonjana wong. Mustafa cerita. Kalau setiap kiai cerita duwe masa lalu maksiat, pasti pikiran orang banyak ternyata maksiat itu biasa. Wong kiai wae tahu. Jangan-jangan nanti jadi gerakan maksiat yang masif. Enggak jujur. Ini kita benernya sedekah Rasulullah kan? Anda cerita tahu maksiat itu jujur, tapi Anda akan bikin gerakan maksiat menjadi hal yang biasa. Karena setiap orang yang maksiat biasa, Pak Kiainya saja pernah maksiat. Akhirnya apa yang dijujur mbek rakondo? Tapi rakondo. Mulane nek maksiat langsung istighfar mbek pangeran, karena nak jujur malah repot. Mulane lucu nek hadis ana riwayat man satara musliman
satarahu. Jadi misalnya aku roh ruhin ngambung wong wedok sing gak bojone. Aku kudu jebol roh. Mergo sekali aku roh cerita wong, pikirane wong wah saruhen wae. Wis kiai gede sineng pidato wae ngambung wong opone aku. Wah enak ngono repot. Terus gerakan peniru kiruhin lho. Repot tuh. Makanya saya ulang-ulangi. Kamu harus percaya orang alim, karena orang alim ini yang apal riwayat dari Rasulullah. Kalau ada riwayat sahihah harus kita bela. Meskipun pertama kita janggal. Ya pertama janggal loh, mosok wong ra jujur dibela. Tapi piye Rasulullah a'lamu minna. Rasulullah lebih tahu ketimbang kita. Paham ya, Rasulullah lebih tahu ketimbang apa? Lah alhamdulillah dalam hadis ketiga tak pikir seneng kabeh ora kodo-kodo, paham ya. Dadi niku cocok to ora wis. Wah niku cocok kok ora usah dipikir apa cocok. Tapi memang ya kadang syariat itu ada. Jadi Nabi dibantah wong bolak-balik. Ya Rasulullah kok dulu seksi papa tak sedembar. Paham ya lengi-lengi. Tetes awalnya ditenani setunggal ya. Pokoknya syaratnya hadis itu sahih. Itu harus kita terima senajan bahwa fil qalbi min husyai'un. Meskipun kita agak gimana itu harus dilawan oleh hujjah. Paham oleh apa? Hujjah. Mergo Nabi wong pinter tenan, selain Nabi yo wong pinter tenan. Kula mboten nate ngerti Nabi dibantah sahabat kalah. Senajan to bantai sahabat nganggo akal. Nggih, ini kan kualitas akal sama wahyu itu beda. Kalau akal itu kualitasnya itu kadang tidak jangka panjang. Ya kayak tadi. Misalnya lelaki tadi benar cerita bojone selingkuh. Lelaki ini benar. Saya ulang lagi, lelaki ini benar cerita bojone selingkuh. Andai kan Anda terus bilang harus diterima, dia akan benar. Paling akal hanya secerdas ini, dia benar, ini benar. Tapi akal tidak bisa membayangkan bagaimana berjuta-juta lelaki yang memanfaatkan hukum ini kemudian tiap benci istrinya menuduh zina. Paham ya? Paham ya maksudnya? Itu bedanya wahyu punya kualitas yang lebih panjang. Makanya ditolak saja, paham ya, kesaksian satu orang ini. Karena kalau diterima, mungkin untuk orang ini benar tapi orang ini saja kan. Bagaimana berjuta-juta orang yang berpotensi memanfaatkan hukum ini ketika benci istrinya. Paham itu belum maksudnya? Nah yang pentingnya ngaji, melane bener Mu'adz bin Jabal ta'ala untuk min bina saatan. Kita kepingin iman bener itu anut ulama. Ulama macane sing akeh. Sampeyan gak kudu anut kula. Kula anut Gus Bak, kula oleh gedeng aku. Tapi ilmune ora oleh gedeng, ngalim kula. Lha kok kecuali sampeyan sakniki ngalim kula Gus monggo. Tapi selagi ini macam tesih kata kula, maksudnya apalah hadis sahih aja. Yo kudu anut ilmu kula wong. Ya kok kula cek suka, bukan kudu buruh kula. Awal-awal zaman dene sing suka ya kula buruh, tapi kan kemungkinan itu ya kecil gitu. kecil sekali gitu. Ora male nganti ngono kan. Mulane jare kanca kula nak kurang ajar jare. Kula sebab Nabi kok do ganteng ya. Kenapa wali-wali rata-rata ganteng kare alasan aja. Mergo malaikat tuh males Gus. Lha ngene. Wong swarga kan ganteng-ganteng. Dadi nek Nabi ganteng kan ngrubahi sithik. Tapi nak cawu elek dadi nabi kan mesti mlebu swarga, ngrubahe kakek. Cangkemmu berarti kowe elek mlebu swarga ora angel. Ya ora gampang. Artinya nabi kan ahli swarga, mulane mbek Allah dipersiapno ganteng. Dadi ngrubahe gak pati apa? Akeh jare. Tapi nak kowe elek kan ngrubahe. Oh, aku mau dipikir dhewe jare. Paham ya, terus kula suwun kula buktikan berkali-kali, saya kan sering baca hadis tak ulang-ulang. Jadi Nabi itu selain wahyu ya cerdas, dan kecerdasan Nabi itu abadi ila yaumil qiyamah. Ngene kula ora iso bayangno. Kalau setiap orang yang maksiat itu jujur dengan dalih jujur, selama ini orang-orang abid ahli ibadah itu kejujuran. Mergo ora ana ilmune kadang-kadang. Kula nuriyen nate napa mawon molimo nate ngene-ngene kadang keliru. Itu bahaya sekali karena kalau itu nanti dengar anaknya cucunya, setiap kali anaknya cucunya nyuwun sewu mau zina atau alah dhisik mbah yo ngene, aku diceritani dhewe kok. Ndak ini fair saja, paham ya? Padahal dalilnya baik cerita mau jujur, paham ya? Tapi apa arti jujur kalau nyulayani aturannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Kita perlu percaya Nabi karena Nabi a'rafu minna wa a'lamu minna. Bukan berarti kita ngajari bodoni ora usah bodoni, ora usah cerita, tapi sebenarnya ora usah sok suci. Aja tau maksiat, cucuk wong seneng wong dididang-diding dudu wong apik. Wis biasa ae falatu zaku napa? Anu zaku, ora usah sok suci.
Misalnya gue tahu maksiat jadi kiai kok gagal umat bubar, aku iku sopo lah, aku yo gendho bloko ketutupan ngono ae ngono. Ojo malah ngamuk. Kuandane wong ra bener lah, sing ra bener ku sopo? Utawa malah nak pas umat bubar alhamdulillah aja saiki wong eleke wis ra dadi kiai, pas iki bener kan apa no? Paham ya? Jadi kita kudu percaya riwayat kullu ummati mu'afan illal mujahirin. Artinya hadis ini jangan benturkan mosok ngaku zina, ngaku molimo kok malah elek. Ya itu ke depan tidak baik kan. Misalnya anak am soben ya duwe puber, putum ya duwe puber. Gara-gara baik jujur cerita misalnya, aku tahu zina, cung ya tahu nyolong. Suatu saat gejolak ini hidup, dari apa coba? Kira-kira dari anak am putum, mbahku yo tahu. Awas tak nyalano aku, dia yo tahu lah. Lho kan? Bahaya sekali. Nah, mulane inna apa? Nabi tiap pidato, sahabat tiap pidato fa inna astaqal hadis kita wa khairul hadi hadi Muhammad atau wa khairul huda Muhammad. Sebaiknya petunjuk adalah petunjuknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Meskipun kadang kita menggugat itu tadi, kok tidak jujur. Ya, jujur aja jujur pokoke aturan Nabi nak dosa ora usah dikandak-kandak nomor kok dadi syariat. Dadi syariat. Wong kula kiai sering tok laporan ngoten nggih sering. Kowe kula kandhani. Anggere mawon jenengan wau dereng cerita kula nggih kula ya rapati krungu ya. Kula niki nate diceritani tiyang niku nggih mantan supir. Niku cerita Gus kula maksiat napa pun nate Gus. Malah ora sekedar maksiat Gus tekan sing tak nggo biaya maksiat itu ya wis maksiat. Lah piye? Di pulau itu super Gus, biasanya untuk anggaran bensin 200 tak tukang 150. Sing 50 ora liyane Gus sing maksiat. Dadi yo maksiat ya dibiayai mbek dhuwit apa maksiat. Tapi kula tak niki ben tobat, tenan ben tobat tenanan. Lah ya tobatan pertama siji ojo cerita kuno. Tobatan siji ojo cerita kuno terutama ning anak putum. Lho kula cerita ben ora kaya aku. Yo nek tahu cerita malah sampe ditrobok kok dikandani ki ora ngandel. Wandani ki ora ngandel. Goblok ora barbar ngono. Niku ora bakal cerita. Lah tapi ora usah sok suci. Dadi nek anak mrani itu kowe wong iso iku biasa iki. Saya alhamdulillah ngwarat terus wis ra iso apa-apa. Napa niki Gus hukumane kula mbak? Oh saya aja ana meneh. Tenang ae ya Denis. Saiki ora ana raja, manane wis ngene iki babak belur melarat. Kata-kata iki kula iki Gus buka sampeyan langsung swarga ora iso. Tapi saya wanti-wanti, Anda akan tidak diampuni kalau cerita itu pada anak-anak terutama. Mergo nasi Nabi ngoten, kullu ummati mu'afan di sepuro illal mujahirin. Umatku kabeh di sepuro kecuali sing ngetokno mujahirin sing kata jahrah. Lah sakniki sing pun kadung cerita nggih dilereni. Utawa dibatalno. Kok bener, tapi kok kadung ngandel potongane ngandel ngoten. Mulane Sayyidina Ali nate, Sayyidina Ali ya lucu. Wong alim mesti ono lucu deh. Dadi Sayyidina Ali ono wong ngaku bar ngambung rondo apa ngaku. Walhasil Sayyidina Ali ape dijilid. Ya Ali kamu bar ngambung ngeten-ngeten, tapi kok bariku getut deh kepengin suci. Jadi Ali ya tenang ya tak jilid. Engko bar maksiat dijilid itu dicambuk kayak polisi Aceh ngoten lho. Senengane nyambuk itu yang terus ning tengah Aceh ngono. Barang dicambuk barang ora pecut mikir. Wis disesani wae akeh. Ya Amirul Mukminin. Mboten kula mau guyon dicolok Mbak Ali. Mbak Ali dicolok. Sayyidina Ali disalahkan sama penasihat-penasihat. Ya Amirul Mukminin kenapa engkau lepas? Lah aku mau pas nyekel ape nyambuk jare dekne. Artinya saya tadi mau mencambuk dia berdasar omongane dekne. Lah saiki dekne mencabut omongane ya tak colok kan.